E kare mā, i roto i tā tātou kaupapa matua o te rā, i rongo rā tātou mō te rarunga o te tokomaha i te tīhaetanga o tētahi ngongo kōhinu e whāngai hinu ana ki ngā waka rererangi o Tāmaki Makaurau. Ko te tini ngerongero e haere ana ki Ngāmotu mō te whakataetae manu kōrero o te motu, ētahi kua mate ki te kimi ara anō, waka anō hoki, e tae atu ai rātou ki Taranaki. Heoi, hei tā Hānia Douglas, e rikarika ana ngā iwi o Taranaki ki te manaaki i te kaupapa me ā rātou manuhiri tokopae, me te aha, kei te whakamahi rauemi rātou e rongo ai, e kite ai te marea i ngā pūkōrero o āpōpō. Kua pōhiritia ngā manu kōrero o te motu ki runga o ngā motu. Me hikaka i runga i te mea katahi nei ko te awa o Tipua o Wanganui me ngā iwi o Taranaki Maunga e noho tahi nei Aotea Whanui manaakitia nei te kaupapa katahi nei ka tau mai te mauri o te manu kōrero tērā tērā āhuatanga kua tau pai tona wairua kua rite ki te manaaki te iwi ki te motu. Ka puta, ka ora ko tatou. Kua 52 tau te kaupapa o Ngā Manu Kōrero e rere ana, me te aha, hei tā te kaiwhakahaere, Wharehoka Wano, nō rātou te maringa nui i te hokinga mai o tēnei kaupapa. 2006, ka tū atu ki runga o Ōpunake, ki roto o Taranaki iwi, ana, kua neke pēnei mai ki raro i te maru o Te Ati Awa iwi, Ā, me kī, engari ko tōna wā torotanga, ā, ki roto i tō tātou rohe whānui. Nō reira, mīharo pai nei, ā, kua, kua, kua muia a Ngāmotu, tēnei tāone, ā, i, i, i ngā, i ngā reo, i te reo Māori, ka rangona, ā, pai tonu tērā. Ā, engari ōna whakarite 11 tau i, i te wā i Ōpunake tae noa ki tēnei wā, ā, mīharo pai nei. Tērā hoki te iwi whānui ka whai wāhi mai mā te ipurangi. I noho mātou i tō mātou reo irirangi me te werawera haere ētehi ara huarei hei whainga mā mātou te waka puta whānui atu rā mā ngā tini paepae, paepae waka rewa i ngā whakaaturanga. Kaha tautoko mai tō mātou pōri anō ki te waka puta i tō tātou nei kaupapa mā ēnei o ngā momo hangarau o nāianei rangi. He kakara, he kakara! Ka mutu e whakapeto ngoi ana ngā uri o Aotea waka mō te iwi whānui te take. Kua waiua nā runga i te koingo o te ngākau ki ō tātou nei tamariki mokopuna e tū māia ki runga i tēnei o ngā kaupapa mātua. Aro mai i runga i te, i te mīharotanga o te manu kōrero a tātou rangatira mō te āpōpō, te hunga ka, ka kōkiri nei ngā kaupapa mō te āpōpō, me te, me ō rātou whakarite kia tū rangatira ki runga i te atamira i roto i ēnei rangi. Manaakitia ra nga iwi. Hei āpōpō tīmata ai ngā whakataetae manu kōrero ki ngā wāhanga pakeke o Pei Te Hurinui me Te Korimako. Hānia Douglas, Te Karere. Nā, i rongo rā tātou i te pūrongo a Hānia, te kōrero e mea ana, mā te korimako o Taranaki ngā nekenekehanga katoa o te whakataetae Ngā Manu Kōrero e whakapāho mai ki a tātou. Kei tā rātou whārangi ipurangi ngā hononga e kite mārika atu ai tātou i ngā mahi e mahia ana i te whakataetae rā.